manzanu s'opositzione in Cussizu regionale at cunfirmadu chi sa delìbera supra su fràvicu de bator ispidales novos si depet discùtere in àula e de sicuru at aprofitadu de sas dudas chi at sa magioràntzia puru pro sos issèperos de su presidente Solinas chi custu manzanu a sas deche si depiat presentare in àula pro si cunfrontare. Brincadu s'addòbiu de eris chin sos alleados ca Fratelli d'Italia e Forza Italia non podian andare a Villa Devoto su Cussizu regionale che l'an trantziu non s'ischit a cando. Solinas chi est unu matzone de sa polìtica regionale l'ischiat chi chentza un'acordu chin sa coalitzione podiat arriscare una derrota e tando at picadu tempus fintzas a chenàpura chi benit. Su bintichimbe de Sant'Andria de bindich'annos faghet, Renato Soru fit istadu custrintu a dare sas dimissiones a pustis de unu cunfrontu in àula. Fit sa prima borta in sessant'annos chi una giunta regionale brincabat ses meses prima de concruire su mandadu. Tando sa preda 'e beneminde fit su pianu paesagìsticu e sas istocadas de su Partiu Democràticu. Oje si depet meledare ca in medas pessan chi amus a botare prima de s'iscadèntzia, in Sant'Andria. Custa borta sa cuntierra pertocat sa delìbera supra sos ispidales nobos, s'istàdiu nobu de su Casteddu, sa fusione de sos tres aeroportos sardos e s'impreu de sos fundos de su PNRR. Andat bene su contipizu pro s'ispidale nobu in Casteddu e s'istàdiu, ma si depent fravicare cantu prima sos ispidales nobos in Tàtari, S'Alighera e Sulcis Iglesiente. A lu nàrrere su cussizeri regionale de Forza Italia, Marco Tedde, in mèritu a sa delìbera de prima die de làmpadas. Delìbera chin sa cale sa Giunta at detzisu de fàghere bator ispidales nobos e chi est cajonande polèmicas intre sas fortzas polìticas regionales de su Sud Sardigna. Pro Tedde non b'at de perder tempus, sa cuntierras intre sas fortzas polìticas de su Sud Sardigna in mèritu a su fràvicu de s'ispidale nobu de Casteddu in Sant'Elia, tramudande-che s'istàdiu a su Stangioni, non podet firmare s'iter de sos ispidales nobos in su Capu 'e Susu e in su Sulcis Iglesiente. Est craru chi si depet apretare Su fràvicu de sos ispidales ma peri chi sos presìdios ospedalieros betzos si mantenzan e si facan funtzionare bene fintzas a cando sos nobos no an a esser prontos e b'an a chèrrere dae chimbe a dech'annos e si depet duncas garantire unu servìtziu sanitàriu a misura de tzitadinu. Est sicuru, dae su mese trìbulas s'Inps at a aumentare sas pensiones mìnimas dae jannàriu duamiza e bintitres a su trintunu 'e nadale de su duamiza e bintibatoro. Tando dae su mese ch'intrat sos pensionados italianos chin sa pensione mìnima an a retzìvere sos assignos chin s'aumentu 'e sos arretraos de sos primos meses de su duamiza e bintitres. Un'aumentu detzisu chin sa leze chentunovantasete de su duamiza e bintiduos chi at introduiu un'aumentu in annanta a cussu previdiu dae s'inflatzione, chi in su duamiza e bintiduos est aumentada a dolu mannu de chie picat pensiones mìnimas e bassas meda. S'aumentu at a èssere de s'unu virgola chimbe pro chentu pro sos pensionados suta sos setantachimb'annos, de su ses virgola bator pro chentu pro chie at a su mancu setantachimb'annos. Dae su duamiza e bintibator at a èssere de su duos virgola sete pro chentu pro totus. Custu aumentu est possìbile ca sunt istadas minimadas sas pensiones prus artas, adeguande-las a s'inflatzione. Sos datos Istat nana chi in Sardigna sunt battoschentoschimbantamìza sos pensionados e de custos prus de otantamìza pican una pensione uguale o prus bassa de su mìnimu. Est naschia sa prima filiera de su porcu pesante de masellare, unu progetu totu sardu chi ponet paris allevadores, produtores de alimentos zootècnicos, nutritzionistas, veterinàrios, agrònomos e totu su sistema de su porcu in Sardigna pro sa valorizatzione de unu setore chi at potentzialidades mannas fintzas pessende a s'acabu de su bloco pro sa pesta suina africana. Su progetu, chi previdit una filiera de animales allevados in Sardigna, l'ant presentadu eris in Seddori a incuru de su coordinadore Salvatore Salemi. Un'addòbiu ue ant faeddadu de sos nùmeros de su sistema in Sardigna e de sas potentzialidades de su cumpartu. Oje sa Sardigna importat belle s'otanta pro chentu de su produtu dae mercados natzionales e èsteros. In su territòriu amus petzi su binti pro chentu de peta de animales allevados e masellados in s'ìsula. Il Grugno, custu su nùmene de su marcu, s'impinnat a rispetare unu protocollo de produtzione pretzisu pro garantire una peta totu sarda dae s'allevamentu a su masellu. L'ant torrada a trantzire pro sa 'e tres bortas sa presentatzione de sos azudos a s'ocupatzione in sa filiera turìstica pro s'annualidade duamiza e bintiduos, prevìdia dae s'assessoradu regionale a su traballu. Eris bintises de làmpadas, pròpiu fit sa die dedicada a presentare sas dimandas in lìnea online, ma pro unu problema a su sistema informàticu sa Regione at suspesu deretu s'operatzione trantzindela de una chida. S'abisu at s'obietivu de azudare sas impresas de su turismu chin sovventziones medias cunforma a sa paca mensile lorda de sas pessones in pesse assuntas fintzas a sos trintachimb'annos e de sos disocupados chin prus de trintachimb'annos a manera particulare sas fèminas. Sos imprendidores an a dèpere isetare su tres e su bator de làmpadas pro poder presentare sa richiesta. Sa dimanda si depet presentare petzi impreande sa prataforma de su sistema informàticu de su traballu e de sa formatzione professionale e chie arribat prima at prus possibilidades de picare su dinare. Crìticu Federalberghi Sardegna, su presidente regionale Paolo Manca faeddat de unu sistema traitore chi non funtzionat. Sas impresas sutalìneat Manca an bisonzu de securesa e de azudos pro s'ocupatzione ma s'arriscu est de no aer prus tempus.